Ya, da genderc'hel gant ar pezh 'neus lâret Renan, pezh 'm eus c'hoant lâret eo ar fed just a-walc'h gant seurt sujedoù ez eus tud a-vicher hag a zo arbennik war an dra-se. Da vihanañ an daou e Breizh, unan hag a labour e Sant-Anzao, me hag a labour en ospital 'ba Brest, evit poent. Ha just a-walc'h on efe c'hoant o vezañ digital learning manager labourat war seurt traoù evit ar brezhoneg. Pezh a welomp aze, Learn Welsh a zo ur skouer a-feson. Met a-raok mont war seurt raktresoù, ar pezh 'vefe a-bouez, pezh hon eus klasket bloavezhioù zo 'pad emgavioù ar brezhoneg e Roazhon gant ar Kuzul Rannvro, a zo lakaat ar gaoj war war ul live politikel, penaos e c'hellont bezañ sikouret evit plantañ bern a ran evit kaout tud hag a zo arbennik ar vicher war seurt traoù. Peogwir hon eus em evit diorren seurt ostilhoù a zo efedus-kenañ hiziv an deiz dreist-holl. Abaoe 10 vloaz e ya mat an traoù. Lañs oa bet lañset just a-walc'h gant Edu Breizh d'ar c'houlz-se. Bon, bah, cheñchet eo an traoù dibaoe, ha cheñchet kalz. Met ezhomm zo tud a vicher evit kas an traoù da benn. Ijinourien war ar son, ijinourien war an teknik, ar web hag ar bedagogiezh, kamer, penaos, tud a oar filmañ quoi. Peogwir tout-se a dremen just a-walc'h gant tout an traoù hon eus gwelet hiziv hag a zo implijout ar video ivez evit sachañ an evezh, c'hoari gant ar son, c'hoari gant traoù a zo levezonet diwar hent an den hag a zo o teskiñ. Da lâret eo eo ostilhoù emren personelaet. Ha seurt traoù a zo a-bouez hag e rankomp labourat ivez gant ar c'hreizennoù stummañ. Hag aze, evidon-me, emañ an dalc'h amañ. Dav eo lakaat an holl da gaozeal asambles da zivizout penaos ober evit sevel un hent asambles gant an Ofis holl kreizennoù stummañ ar skolioù-meur. Hag aze e oa dedennus-mat evidon klevet ar pezh o deus graet just a-walc'h tro-dro da Vangor. Peogwir int o deus staget mat an traoù, bodet an holl evit kas war-raok o stourm, o stourm dreist-holl diorren ar c'hembraeg. Evidon-me e rankomp ni bremañ hon eus c'hoant kaout un dazont mont war an hent-mañ. Ha just evit echuiñ un dra bennak a zo un tamm disheñvel, met c'hwi 'welo mont war an dachenn-mañ. Lakaet oa bet ar gaoj war ar brezhoneg en niverel. Da vet deomp soñjal gant endro a zo er mare-mañ, gant tout pezh zo anvet IA, intelligence artificielle, hein, e flour. Met soñjal ivez d'an implijoù nevez a zo. Sellit ouzh ar skrammoù hag a zo er c'hirri-tan, war ar frigo quoi, hein, yenerez, mekanikoù all-rif, a bep tu. Me gav ez eus re a skrammoù. Met ma sellan-me, enfin pa soñjan pezh 'm eus gwelet e Bro-Euskadi an an paseet, aze on souezhet quoi. Petra zo en euskareg? Int o deus maratet gant Samsung, Whirlpool hag ar re all. Ha deomp-ni d'ober ar memes tra hag aze eo un tu lobbying.